Wow, kelang me jo. Pare non ingpu ponpo. Kekangthanpo ajirpi atum le lala lo dia. Birthday girl ya me pung lang da. Hello everyone, kardom kadokave aphanta, pini akimi video along nanglitum aphan chetongthu longpo, choro parpiklo, ningthelo nanglitum kecheng pen jujit tik an nanglangdunpo pusi, tangte video le pangcheng ponthu lonang. Nelitum dambom lake, Diphu dambom jo, mane larsi hem hem damji pu, te hem hem hedi, te asopi birthday ta ho, amatsi non ke dambomlo jo, tangte nanglitum tame nanglangdun ikbompo pusi ningthelo. O, larsi hem nangle-etlo jo, non abang ke hedi, latum ke balloon pangkang loloklo. Nonsi hedi dak birthday adim decorate lang tang ho. Non abang ke balloon pangkang bom lang jo. Nanglangdun bom moi, non ladak bonaipo tang ho jo. Di tame non dak cherapdunpo, balloon pudunpo. Pangkang loloklo ma Klarsong. Tangte nanglitum tame nanglangdun bom noi, ne dak nangle-etlo, ne te dak hem. Non abang ke neli la cherapdun lang, balloon pangkangdun hedi. Tangte pu nanglangdun bom noi. Lak laplo, balloon pangkang hedi, tu lo sonso thu laplo, eri rang ang lo, sona rang. Non abang hedi, balloon abang pangkang tang laplo. Non abang ke jilik lak aphan, Rose keklem laplo jo. Hedi Rose. Jilik light logaipo, ketanglo, parke birthday girl abang kelang chingki dam longlang, non dak sapa-etpo jo. Non ne light logai laplo jo. Tang. So, non lang mesen lo ma, langno lo ma ho. Itum designer konat pensi vanglo? Pimpla Nangso pen Chokihola. Pimpla Nangso pen Chokihola, sir. Di. Birthday party, gunai ri kiri ke. Birthday party mana? Boleh? Ha? Birthday party hedi. Gunai kiri. Nang, non netum ta esi ke-ode lagi. Di Rose? Si karkok longlo, pare dak sapa lappo. An tharan tu. Tin lo. Konat pensi kevang ma pute. Lang mepik lo ma pute. Di? Tangte mo ale chetongthu nang kekangthan ahut an. Non abang ke tang laplo jo. Non ke cake nangle-etlo jo, pare noi cake ingpu ponpo. Di, lagi jakku lo, candle lo. Sellotape tape. Ding dang ding, kaisa laga? Wow, अच्छा लगा ना? Birthday girl ta pai-etlo jo. Hi. Koson lo, pini excited lo ma? Oh, excited lo. Iya. Excited lo. Ani karong ong birthday girl, ampare ajirpi atum chonghong lo tho. Cake abang cake than. Cake than thela. Ampare hedi ajirpi atum abang si cake than thela. Pini ke princess lo bo na. Di. Anparke non abang ke. Ajirpi atum aphan chonghong lang tang ho. Pare cake kangthan po di. Cake chipin lok lo yo. Cake chipin lok lok lo di. Birthday girl ya, me upung lang da. Abi pin abo. Chong lo pin. Lipa nang hilong le. Rosa na, Rosa. Last. Rosa na, Rosa. Aong mana pina? Aong mana? Aong mana? Ame, ame, ame. Apa, apa, apa? Lalo non abangke ola ajirpi atum aphan neli abang juice pibomlo. Nelitum kecho ketun kedang anat abangke neli paklang ponpedetlo. Alam abangke nelitum kam klem rong amat hedi. Apar ke non abangke cho-et jun-et pen ahut lo labangke. Birthday nangning arongpik lo ma? Pi ha? Kalang ha. Nangjirpi atum damlap lo ma? Pi ha? Apai abangke yo. Nang de ya. Non abangke birthday sitame jut-et lo di, Narsi? Jut-et lo. Abangke nana hedam lap lo. Ki pini program ke? Hello guys, bani ok han. Ante, Lucky atum ke? Itum he, itum ta party kuri lo. Achutan pen jofit. Bakal. Sarkleng gente koson lo, pini ke ho? Pini ok chuling lo, Larsen birthday, thank you Larsen. Oke, Larsen man gift man. Ta Larsen hangke pinon te. Happy birthday, Larsen. Aong. Gift man pi Larsen man, man. Pia? Kala. Na, aong Larsen man bouquet man pitho to chipi the. Nang lang lang. Ale pa pa damo. Pa jam te pa. Happy birthday. Aong ke bouquet. Jan, aong gift nai pia bouquet. Bouquet langmepik bo. Ke pini program ke jut-et lo. Mane hedi apor sitame do-olo. Amatsi neli vlog sitame la-ansi ington-ikkokpo. Mane hedi birthday sitame hang-o-e hedi. Masapso si aning parong aphan hedi. Larsen aphan aning parong aphan pusi klemchot tang ho. Mane nalom keso sitame do-o mati di. Nalom keso dengue tang ho. Chat lason do-olo hedi. Amatsi pulo program sitame pathe-o-edetlo. Amatsi Larsen aphan aning parong chot lo di Larsen. Ingtingpik alo jo apor sitame do-olo lasi neli vlogs ke ansi ington-ikkokpo. Next video le chetong-ik lonang te. Pado-e aphan sitame bye bye. Bye bye pitu no. Bye bye. Bye bye. Bye bye guys. Ano chuling lo guys, pocket chuling lo. Jo ta hedi ingting ta ingtingpik lo ne paklang po de. Ingtingpik alo jo. Nana jo si neli. Lalo pini a-video ke la-ansi neli pajut-ikkokpo. Next video le chetong-ik lonang ante kadokave aphan sitame bye bye.